Den e mundu petrolero, ku tipo di gigantenan aki, invershonista, bo no ta bai fásilmente ku nan ta bai claim bo durante e proseso. Pero no lubidá, den kaso di Guangdong Zhenrong, ora a kaba ku e proseso, anto firma kontrakt, anto gobièrnu a viol'é, a start un proseso di arbitrahe. E proseso ei tabatin abogadonan tantu internashonalmente komo lokalmente ta traha riba dje, anto nan a yega na e punto final ku tur kos a ser asina, e último kos ku ta falta ta kalkulá kuantu sèn Guangdong Zhenrong a pèrdè di gana den 40 aña ku nan lo a lease e fasilidat ei. Pa nan claim. Anto ta gobièrnu di China a intervení, bisa e grupo: "Tende, wanta einan." Dikon asina? Riba petishon di Hulanda. Hulanda tin un tratado pa negoshi ku China, den kual tin pará nan ta respetá otro. Anto, di un manera òf otro, Hulanda sa ku China sa ku nan tambe tabata metí den ponement'i pia pa Guangdong Zhenrong. Anto Hulanda a bisa e gobièrnu di China: "Bo kiko, por fabor, para kos, laga nos buska un manera elegante di sali for di e kos aki." Anto esei gobièrnu di China a respetá te e momentonan aki. Mi no sa si nan tambe respetá un di dos bia. Pa motibu ku si na un momento dado tur hende solisitá, anto na un manera transparente, bo selektá un grupo ku no ta nan, fine, tur hende ta aseptá. Pero no bin bisami ku abiertamente dilanti tur hende, es mas, Giusti mes ta bisa, promé ku nan nombr'é komo preferred bidder, ku nan tambe wak si nan tin fondo, ora nombra nan. A nombra nan, no tin fondo. Despues a bini ku desviashon di proyekto. Imaginá bo, e proyekto ta konsistí di tres komponente: refineria, cru, na Emmastad, anto Bullenbaai. Awor nan a bini ta duna grupo Giusti un par di tanki na Bullenbaai pa hasi negoshi kuné, ku tur e sorto kosnan ei. Nada di e kosnan aki no ta parti di e proyekto original. Ta nifiká ku tin un kantidat di ingrediente hurídiko pa mustra ku tin favoresimentu aki kontra derecho.